guys, begulai baru kita enggau aku dalam video kali tu. Video kali tu aku akan acara masak-masak barulah enggau kita. Nya ja pengawa aku ke ulih digaga aku. So sebedau nya aku ka meri terima kasih ngagai kita ke udah um subscribe ngagai channel aku. Terima kasih amai-amai amat amat ngagai kita. Amai-amai ke amat-amat? Amat. Amat-amat ngagai kita. Uh, laban ti kita enda subscribe aku pun nadai intu bisi ati ka ngaga tapi makin lama kita makin mayuh kita subscribe nya makin ka ga aku ngaga video tu kena merindang kita. Udah nya bagi kita ke bedau subscribe ngagai channel aku anang lupa untuk nekan subscribe ba channel aku lalu pasta tu ika digaga aku tu kita ulih ngaga iya ba rumah kita ngaga pasta tu. Kiam kita ngagai video diatu. Ok perengka ke perlu dikena kitai kena kitai ngaga pasta iya nya mi pasta iya empu ke siti tu then enggau perencah iya. Bawang putih, bawang mirah, bawang besai, daging apa agi enda daging. Daging ke kena kitai tu daging lembu enggau hotdog. Hotdog. Okey kitai kan meda iya diatu. Okey diatu bisi pisau enggau aku maksudnya aku akan mutong sida beef tu enggau hotdog enggau tiga iti bahan bukai iya nya bawang besai, bawang putih enggau bawang mirah. Okey am kitai video iya diatu. Bawang. Okay diatu aku akan ngisi ai dalam tu ngambika aku ulih um, ngaga mi ya. Lagi kita meda. 6.5 hours later. Buka api. Okey dalam ai tu kita perlu engkah minyak enggau garam dalam ngambi ke jampat lembut. Okey. Nganti mendidih baru kita ngambi pemayuh ni yang kita ko baka aku ku ka ngambi tu so aku akan kahil bila iya dah mendidih tadi. Sambil kita nganti iya mendidih aku akan ngaga siti gi beritu. Okey diatu aku akan engkah uhh minyak dalam tu. Buka api udah dah nya kita akan nguring tu dulu. Nguring iya baru kita nyampur enggau tu. Tu. Okey, nanti angat dulu. Kita nganti iya mendidih agi baru kita nikau mi tu ngagai. Okey. Untuk tu Later dia Slow api, api yang perlu di slow. Di slow. Ini kita akan ngambil. Buka ya. Kita akan buka. Oh, bunyi. Okey, ngambil dulu. Kita ngambil uh, nakok ni ke kita kok. Ti ba aku lebih mayuh mayuh agi iya makin iya mayuh. Api ka padam. Api dah padam. Api dah padam kita just ngangat ke aja. Setengah. Itu udah siap, kita ngagai sepiak tu. Ai udah mendidih ya, kita ngambil mie. Mie. Engkah hitam. Biarkan turun, turun, turun. Okey, diatu kitai ulih ngecek iya. Kita ulih ngambi siti. Nya kita nekan iya enti iya lembut. So iya udah mansau. Enti ku tadi udah mansau so ku nutup iya. Sediakan barang iya. Kita ke meda aku ngangkat tu ngagai pingai tu. Enggau kita ke meda. Okey, gamal iya beketu, beketu, beketu. Tada! Okey, diatu aku akan ngasai kia makai mimit tu depan kita. Sorry, lebih setengah. So, aku akan makai tu dulu. Mimit je nak akan sampai aku nak akan ambil sampai habis ya. Aku just nguji dulu. Okey. Campur kia. Apa dah kan? Okey, pencuba yang pertama orang sepi aku. Kena saya main tak? Kenapa tak? Best ke? Aku lu dah muji. Kejap ya. Okey, itu aku kan ngasai kia masalah tadi aku bu kamera bisi terpadam laban lobet. Okey, diatu aku kan nguji iya. Okey, untuk pengetahuan kita utai tu aku perlu mayuh agi laban enti mayuh agi iya makin nyamai ba aku lah. Betul tak? So aku akan uji iya. Aduh. So pasta tu kita ulih ngaga kediri ba rumah. Bisi ngena bahan-bahan ke udah perengka ke udah sebut ku tadi. Nya jari ku uhh sebedau nya Anang lupa untuk like, komen enggau subscribe ngagai channel aku ngambika aku lebih rindu ati agi ka ngaga video tu ke macam-macam lah kena merindang kita semua. Okay nya aja bye.